Летнія канікулы на вадаёме ў кампаніі сяброў. Чаму б і не, тым больш, калі бацькі не бачаць. З гэтага памылковага меркавання часта пачынаюцца самадумствы падлеткаў, якія нярэдка вядуць да неапраўданай рызыкі і даволі часта завяршаюцца трагічна. Дзіцячы азарт часам не ведае межаў, а між тым патрабаванне нязменна і аднолькава для ўсіх. Знаходжанне дзяцей да 14 гадоў каля вадаёмаў строга забаронена. Часто бывают случаи, когда мы просто звоним родителям, родители даже не имеют понятия, где их ребенок находится, хотя он находится у воды. И даже не это еще страшная беда, которую мы можем контролировать. Есть ситуация намного сложнее, когда приходят родители с маленькими очень детьми, и сидит мама, принимает солнечные ванны, так сказать, повернувшись спиной к воде, в это время ребенку, которому там 2-3 годика, он у воды вообще без надзора. Она считает, что здесь мелко очень. Ратавальнікі на вадзе заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу, аператыўна зрэагаваць і папярэдзіць бяду. Прафілактыка таксама мае быць. Знаете, что у нас есть купальни для деток, которые находятся недалеко от освода и с другой стороны, там, где детки купаются? Ну, вообще не знала, вот уже знаю. А ваши дети где купаются? Ну, еще в этом году не купались, а обычно мы ездим так, на Красный двор. Ну, нужно следить за своими детьми, тем более у вас такие маленькие Конечно, дети. Обязательно нужно. Отвернулись на минутку, тут ребенок уже в воде. Да, Ну, вы конечно. контролируете этот Да, момент. конечно. Сёння гарадскія пляжы асабліва папулярны, спрыяе надвор'е. Прадстаўнікі выратавання на вадзе чакаюць яшчэ большага ажыятажу. Запланаваны адпачынак на моры ва ўмовах эпідсітуацыі ў гэтым сезоне многім давялося адкласці на няпэўны час. І галоўнае, каб дзеці адпачывалі пад кантролем дарослых. Детям до 14 лет нельзя без родителей здесь находиться. И желательно следить за детьми, где они находятся, что они делают, чтобы были в поле зрения обязательно с вами. З вялікім задавальненнем на вяслярным канале кожнае лета адпачываюць удзельнікі дзіцячых лагераў. У дадзеным выпадку дарослыя нясуць адказнасць за кожнага з іх. Нам нельзя заплывать за буйки, нельзя топить друг друга. Мы вообще обязаны вот плавать в этом лягушатнике. Здесь очень цивильно, очень, да, достойно. Ну, да. плюс здесь еще как бы спасатели освод. Ну, конечно, да, у нас. Ясно. Мы это много-много-много лет, так сказать, пользуемся услугами. Все нормально. Никогда Мы хотели бы никаких вам претензий вручить не было. вот такие вот листовочки по поводу правил безопасности на воде у нас здесь на канале. Бяспека дзяцей на вадзе — пытанне адказнасці дарослых. У мінулым годзе ў Брэсцкай вобласці адбылося дзве трагедыі, калі загінулі напаўлетнія. І гэта нагода задумацца.